Welcome my dear student in this new topic. As we in the last video we discussed the TMOD register. Now in this video we have to see the TCON register, that is timer control register. And in the SFR the address of this TCON register is 88H. Now we will see the TCON register in detail. This TCON register is used for to control the two timers, that is timer 0 and timer 1. टाइमर 0 टाइमर 1 दो अपने पास माइक्रोफोन में दो टाइमर है, उसको कंट्रोल करने का काम जो रजिस्टर करता है उसको टीकॉन रजिस्टर बोलते हैं. एंड इट प्रोवाइड्स इंफॉर्मेशन अबाउट हिम. तो दिस इज सिंपली अ रजिस्टर ऑफ टीकॉन, दैट इज टाइमर एंड काउंटर कंट्रोल रजिस्टर. 8-bit रजिस्टर है. दिस इज स्टार्ट विद LSB. दिस इज स्टार्ट विद LSB एंड दिस इज MSB. ओके यहाँ पे दो पार्ट में डिवाइड किया है. कैसे? तो दिस इज IT0, इस IT1, ठीक है. I0 I1, TR0 TR1, TF0 TF1. इसका मतलब टोटल यहाँ पे 4 ही कंट्रोलिंग ऑपरेशन है. बट चार ऑपरेशन में से 4 टाइमर 0 के और 4 टाइमर 1 के. तो ऐसे टोटल 8 ऑपरेशन यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं. देखिए यहाँ पे द अपर 4 बिट्स आर यूज टू स्टोर TF एंड TR बिट्स ऑफ बोथ TR0, यानी अपर में TF एंड TR है. उसके साथ साथ लोअर 4 बिट्स आर यूज टू कंट्रोल द इंटरप्ट बिट्स. और ये लोअर जो निबल है ना, ये कंट्रोल करती है इंटरप्ट बिट्स को कंट्रोल करने का काम. ओके, तो दिस इज ऑल अबाउट टीकॉन रजिस्टर. टीकॉन रजिस्टर इज अ बिट एड्रेसेबल रजिस्टर. बिट एड्रेसेबल ऐसे बार क्यों है? क्योंकि आप अगर देखेंगे तो इसमें पर्टिकुलर एक किसी बिट को आप सेट कर सकते हैं या रिसेट कर सकते हो, करके इसको बोलते हैं बिट एड्रेसेबल रजिस्टर. नाउ इक्विवेलेंट इंस्ट्रक्शन फॉर द टाइमर कंट्रोल रजिस्टर. इफ यू यूज सेट TR0, इसका मतलब सेट टीकॉन रजिस्टर 4. क्लियर TR0, इसका मतलब क्लियर टीकॉन पॉइंट 4. सेट TB, इसका मतलब सेट TF0, इसका मतलब सेट टीकॉन 5. क्लियर TF0, इसका मतलब क्लियर टीकॉन 5. दिस इज ऑल द इंस्ट्रक्शन फॉर टाइमर 0. सिमिलरली वी कैन यूज ऑल द इंस्ट्रक्शन फॉर टाइमर 1 ऑल्सो. इन द टाइमर 1 वी कैन यूज सेट B TR1, दैट इज सेट B टीकॉन 0.6. क्लियर TR1, इसका मतलब क्लियर टीकॉन 0.6. सेट B TF1, इसका मतलब सेट B टीकॉन 0.7. ऑल दैट. Then working modes of 8051 timer. TL and TH can be operated on these 3 possible modes. That is mode 0, mode 1 and mode 2. First we will discuss the mode 0. In mode 0 it is used as a 13-bit timer with 8 in TLX and remaining 5 is in THX. THX count from 0 to 31 and TLX count from 0 to 255. When it incremented further, TF is set, that is overflow flag is to be set. The timer can contain only 256 into 32, that is 8192 counts machine cycle. This mode is used very rarely. Another mode is the mode 1. It is a 16-bit timer where 8-bit in THX and 8-bit in TLX. So work on the same way to that mode 0. Expect all that 16-bit are used, only that. जैसे कि मोड 0 में टोटल 13 बिट्स आर टू बी यूज, बट यहाँ पे मोड 1 में 16 बिट यूज किए गए. फॉर एवरी सिंगल इंक्रीमेंट ऑफ TLX इंक्रीमेंटेड बाय 0 to 255. आफ्टर THX इंक्रीमेंटेड 255 to 0, TF is set and both them are reset. Thus the timer can contain 256 into 250, that is 61,536 values of machine cycle. And it is very commonly used for a timer mode. Timer मोड जो है ना, ये मैक्सिमम टाइम यूज किया जाता है. आफ्टर TH and TL are loaded with a 16-bit initial value, the timer are started as set B TR0 for timer 0 and set B TR1 for timer 1. It keeps counting until it reaches to its limit FFFFH, that is 4 times FH. If you see in properly, you identify that particular term, that is crystal oscillator, along with the divide by 12 network with TR and TH and TL and TF. Both T0 and T1 have the individual further timer flag of TF0 and TF0 and TF1.
To repeat TL, TH and TL, we must have reloaded with its initial value of and TH. How to generate the time delay? For to generate a time delay, we have to first load the TMOD indicating timer as its mode 1. After that, load register TL and TX with the initial count value. Start the timer start करना पड़ेगा and keep the monitoring on a timer flag that is TF. JNB, that is jump if not wait, TF, which is on target. And get out the loop if the TF is high. Stop the timer, clear the TF and next round. And so back to the step 2 again. और इसी हिसाब से step 2 को वापस से कंटिन्यू करना, वापस से प्रोसेस विल बी गोज ऑन. This is a simple way to generate a time delay. Find the value of TMOD if we want to program timer 0 in mode 2. We have to use 8051 as a crystal for clock and source and use the instructions to start and stop the timer. That is TMOD. In TMOD, it is used 4 nibble for 0 and 4 nibble for 0010 for mode 2. C/T is equals to 0 for to use crystal source and gate 0 is for software dose. This is a simple program which is used or which is given to just add the delay. This is a different delay will be get added. Now this is a mode 2 which is very important. Mode 2, it is 8-bit timer, 8-bit timer TLX which is used for 002 FFH for the counter and 8-bit of THX for keeping copy. The count value is initiated in TLX and it copy in maintain in THX. When the timer is started in mode 2, the TLX start counting from 0 to 255. After that, TLX implemented from 255 to 0. The timer overflow flag is to be set and TLX is to be rolled from THX. If you observe this carefully, we have to find out that crystal oscillator along with the divided by 12 network will be there. Along with that, it uses the certain AND gate. Here also there is the same techniques that how to generate that particular time delay. That will be here. In this way, we can generate that particular time delay in 8051 in mode 2. This is only for the mode 2. That first step is the load TMOD indicating the timer and its mode 2. After that, load the register TH, TL and TX with the initial count value. After that, start the timer and keep monitoring the timer flag TF with the JNB. Get out the loop if TF is high and stop the timer. Clear TFS. Go back to step 4 again and it's auto reloaded. In this way, it can be generate time delay in mode 2.